Lah nèka rèpot mangkèn, pejabat mangkèn nèka jân rèpot nè, anggaran itu kogel mangkèn. Adâ' anggaran. Ètolghâs bân Pak Prabowo mangkèn. Wah, hemat efisiensi, wah, der, der. Ghulâ ghellâ', saya tadi ada undangan ceramah loh, Pak. Tahu-tahu setelah ditelepon, gagal. Ternyata setelah saya usut, ternyata itu selamatan desa. Gagal. Ngaradhânan tadâ'. Dhâddhi sè èrencana'aghi tadâ', paburu. Sè maburu katodus ngara. Dhâddhi, Pak, ta' bar-kabhâr, ghulâ dâlâ nelpon ghellâ' la para' berangkat. Ya, karena kan saya paham, saya paham. Dana la tadâ' mangkèn. Dhâddhi, palèng apes dhâddhi pejabat mangkèn. Ta' bisa ya-gaya aja ada lah. Tolghâs. Ya, buru karowa. Por-dâpor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan, guru-guru besar kita, para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ustad, sadhâjâ muallim Al-Qur'an, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah, dzukhran lana wa lil ummah. Secara khusus, ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Badrus Syamsi, Kiai Haji Hasani, wa man ma'ahuma minal ulama wal asatidz. Sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttong, namong ta' ngorangè dâ' ajunan sadhâjâ abdhina ta'dhimi tor molja'aghi, tor malar moghâ ajunan senantiasa dimuliakan oleh Allah. Sè molja Ketua Ta'mir Masjid Al-Hidayah beserta sadhâjâ pengurus ta'mir sè samangkèn ka'dinto menjadi motor penggerak acara peringatan Isra dan Mi'raj Nabi kaulâ ajunan, sekaligus haul majmu' dari muassis dan keluarga besar. Malar moghâ rajâ'â barokah bân manfaat. Sè molja para pejabat pemerintah, kong-langkong dari Forum Koordinator Pimpinan di Kecamatan, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, Babinkamtibmas dan Babinsa, sadhâjâ ajunan bapa', ajunan èbhu, wali santri, wali murid, santri aktif, alumni, simpatisan, undangan rahimakumullah. Tanpa panjang lebar, mengingat situasi segghut ojhân, langsung to the point. Èngghi tako' londong. Pertama, bâdâna peristiwa mulya Al-Isra wal Mi'raj sè èhusussaghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Rasul Sayyidina Muhammad, ka'dinto para rabu sèttong partandhâ tèngghina kedudukan beliau yang tidak bisa dilampaui oleh siapa pun. Kalabân tandhâ bertemunya beliau langsung sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bân ajunan sebagai ummatta bangga karena kita memiliki nabi semulia beliau. Tapè kaulâ bân ajunan bânnè ghun bangga, tapè kaulâ bân ajunan harus berusaha menjadi orang yang lebih baik ke depan. Ghellâ' nyo'on sapora, ngambuwâghi bângaseppo ka'dinto, bangga kepada bângaseppo itu bagus. Kèng ngambuwâghi sè ta' bagus. Bangga andi' bângaseppo ahli tirakat, bagus. Bangga andi' bângaseppo orèng saleh, bagus. Tapè ngambuwâghi ta' bagus. Kaulâ ajunan bangga ghâdhuwân Nabi Muhammad semulia itu. Tapè mon kaulâ bân ajunan ta' usaha dhâddhi orèng lebbi bagus, kobâtèr makacèwa ka Ghustè Kanjeng Nabi ko'-lako'. Ajunan ampon ngaghâli è dhunnya saos. Kaulâ ajunan segghut mènta tolong mènabi andi' lo-parlo. Ca'èpon istilah samangkènan, kita harus punya ordal, orang dalam. Maaf ya, maaf, maaf. Jadi kita harus punya ordal, orang dalam. Jadi mon terro lulus, mon terro nèka, kita kan punya orang dalam. Nèka bukan rahasia lagi. Rahasia umum nèka. Betul? Cuma mohon maaf, apalah artinya orang dalam kalau kita memang tidak memiliki kapasitas untuk lulus? Syaratnya tidak memenuhi syarat. Ijazah tak memenuhi syarat. Kesehatan fisik tak memenuhi syarat. Kesehatan mental tidak memenuhi syarat. Can rèng dâlem, tolong ada. Betul? Dipaksakan dibantu, berarti harus mengorbankan orang dalam itu. Loh, bagaimana kaitannya dengan janji Rasulullah, Ustaz? Bahkan hadis ini ditulis di sekitar Raudhah, "Syafa'ati li ahlil kabairi min ummati." Bahwa syafaatku itu saya peruntukkan untuk umat-umatku itu yang berdosa besar, saya bantu nanti. Itu yang dibantu bila mana ada keinginan untuk bertaubat. Marè atobhât, mon ta' sakalè. Bhâjâng ta' bhâjâng, puasa ta' puasa, azina, pas judi kabbhi bâdâ, pas matè, pas ngoca', "Enjâ' ètolong bân Nabbhi." Ellu ghâllu. Itu kan sudah ndak memenuhi syarat. Napa'an sè ètolong? Lerres napa bhunten? Oke. Bahkan bâdâ ulama ka'dinto para rabu bâk tegghes. Bâk tegghes. Berharap syafaat kepada Nabi Muhammad, tapi dia selalu melakukan perbuatan dosa, itu berarti nau'un minal ghurur, penipuan. Dhâddhi ajunan ka'dinto bâdâ peringatan Isra Mi'raj, ka'dinto bânnè namong onèng ka carèta, tapi berupaya kadhi ponapa apa yang dibawa oleh Nabi dan pelajaran apa yang ditampakkan oleh Allah kepada Nabi, ka'dinto mari kita buat pelajaran. Sehingga bâdâ seorang sufi, Asy-Syaikh Abdul Wahhab Sya'rani dalam sebuah kitab, manusia itu di dalam keseharian itu harus memperbaiki tiga hal. Taghyirul hullas, wal jullas, wal anfas. Taghyirul hullas, wal jullas, wal anfas. Kaulâ bân sampèyan nèka sebagai umat Nabi Muhammad, mon terro dhâddhiyâ orèng yang betul-betul berkualitas ghu'-lagghu', Semma' dâ' ka Ghustè Kanjeng Rasul Sayyidina Muhammad. Pertama, obâ kalambhina. Hullas itu aisthiyab. Wal jullas, perbaiki pergaulannya. Sèra sè èajhâk toju' bân empèyan. Wal anfas, pa'-pateppa' polè nyabâna. Paènga' ka Allah, sènga' jhâ' ghâ'-pegghâ' bân Allah. Ka'ènto mon tello' ka'ènto bi' kaulâ bân ajunan èkalako, maka kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè betul-betul hebat, berkualitas. Bân insyaallah Nabi Muhammad akan bangga kepada kita. Wis, kaulâ nerrangaghi ka'dinto. Kaitan bân Haul Majmu', Isra Mi'raj, ngala' dâ' ka'dinto. Sè partama, taghyirul hullas, as-siyab, baju. Para tarètan sè abdhina amolja'aghi, kita dalam menghadap kepada Allah, kaulâ bân ajunan nalèkana ibadah dâ' ka ajunanèpon Allah, kaulâ bân ajunan harus mempersiapkan diri, kalambhi lowar dâlem pamapan. "Ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, wa kulu washrabu wa la tusrifu, innahu la yuhibbul musrifin." He Bani Adam, kala' bâ'na kalambhi jârèya hiyasna nalèkana bâ'na ka masjiddhâ, nalèkana bâ'na entar ka tempat sujud. Enga' mangkèn panjhennengngan kan molaè ghellâ' kadhi. Ka'ènto entar ka pangajiân, ghâjâ' mempersiapkan baju terbaik. Sè binè'an terutama, kan mon binè'an nè kan, anu kan, perfeksionis. Dhâddhi, mulai dâri attas sampè' ka bâbâ, dâ' remma sè sesuai, ya. Oh, ongghuwân iku. Sakalangkong. Berarti sè kabântadhân ghulâ ongghuwân berarti. Buktèna, mon mellèya kodhung kalambhina pastè èsambi ka toko. Anapa? Èngghi tako' ta' maso' nè. Arè maso' apa enjâ'? Enjâ' jârèya maso'. Belli, wah, kodhung. Perfeksionis. Dhâddhi matching, ro. Dhâddhi dâri attas ompama pink, pink. Èngghi kan? Abhâjâng rukun la ngentat kabbhi. Sama dengan kita. Sampean bilang, "Oh, kan Allah tidak melihat baju, Ustaz. Tidak melihat tubuh, tapi yang dilihat hatinya." Èngghi, èngghi. Tapè masa' sampèyan ka pangajiân mamapan maghântheng, entar ka kantor mamapan maghântheng, acabisa ka mattowa mamapan maghântheng, cabisa ka Allah masa' bân sorombân, èngghi. Lerres iki. Oh, saya pernah ke Mekah, Ustaz. Bânnya' è Mekah nè ngangghuy training, akaosan, ta' asongko'an. Iyâ, ma' mèkkèrna orèng jârèng nèka abânta abâ' nè. Tidak semua yang dilakukan orang itu benar. Tidak semua yang dilakukan orang itu harus dicontoh. Mon ta' dhâr-bhendhâr, la jhâ' contoh. Kaulâ bân sampèyan nè dhâng-kadhâng, maaf, maaf, maaf. Dhâng-kadhâng ka'dinto mangghâ dhâlem, mangkèn kadhâng para' ngalowarra ghâllu. Orèng nèka ta' osa, orèng nèka ta' ngabâs panampilan. Allah nè ngabâs. Èngghi, sapa sè tao nè? Tapè kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu, mon ngadhep ka orèng saos mamapan, jhâ' sakèng empèyan ngadhep ka orèng dhâ-padhâ. Abèr salèbèr, monggo. Kèng berarti empèyan la ta' patè mèkkèr bhânten orèng. Tapè ngadhebbhâ ka orèng empèyan ghi' bhuto alem, ngadhebbhâ ka orèng ghi' dhâng-maghântheng, ngadhebbhâ ka Allah empèyan ta' maghântheng, kan berarti sampèyan munafik. Tidak jujur kan sampèyan. Wè, ma' sarem, yâ. Ma' ngonjhâng. Bahkan èngghi saporan, saporan, Kèng. Saporan, abdhina, Kèng, la ta' empan, sè anu. Èngghi la ta' empan. Polana dhâng-kadhâng, ka'dinto, alasannya ka'dinto so' ta' maso' akal. Jhâ' sakèng orèng jhâ' la majdub sakalè. La ta' enga' napa sakalè. Dhâddhi orèng, bhânten orèng ta' enga'. Yâ, torè pon ngadhep ka Pangèran dâ' remma. Ghi' jârèya apa ghi'? Nyalem orèng ghi' poko', senneng. Èkabânta bân orèng ghi' cermet. Dhâddhi ghi' mon ngadhep ka orèng ghi' maghâghâ. Ngadhep ka Pangèran ta' maghâghâ. Lah nèka dâ' remma nèka. Mangkana mon lambâ' ka'dinto, è kèyaè, rèng bângaseppo. Ghâna dhâ'âr bhâi soro akalambhiyân. Kalambhiyân, bhâdhân, Pak. Kalambhiyân. Bhender, kan? Kaulâ ghi' enga' lambâ'. Kaulâ pernah èpaceplas, sampèyan majhâdhi' polana ta' akalambhiyân. Èkèrèken, sapanèka sampèyan. Èkèrèken nè'mat jârèya sanggup ta' arghâ jârèya. Akalambhiyân, kalambhiyân. Abâ'na jârèya la èberri' ngakan la sakalangkong ka Allah. Jhâ' rèng nèka acarana masjid. Dhâddhi sapanèka. Maka kita harus ada persiapan. Kadhi entar ka Jumatan sampèyan, kan harus ada persiapan. Jauh-jauh sebelumnya, ko' dhâggi' berangkatta jam sekian. Sènga' mon rèng lambâ', engko' rè surat Kahfina la marè apa enjâ'? Engko' rè maca sholawat la bârâmpa kalè satèya nèng Jum'at. La dhika tadâ' dhâng-kadhâng. Wah, ghun status WA mon malem Jum'at, mon olo tellor. Pènang. Majhu. Ma' pas malolo ghânèka. Persiapan Jum'at. Aku. Aduh, sunnah Rasul. Yâ, nè binèna jâwâb ngaghi-ngaghi. Coba, ma' pas tadâ'. Ayo kita sholawat bersama, kita malam Jumat, hari Jumat. Ajakan begitu itu loh. Kita saling mengingatkan. Kèto. Dhâddhi, enga' panjhennengngan itu. Sakalangkong. Alhamdulillah. Panjhennengngan kèto syiar Islam mangkèn ngargain. Ajilbaban. Padahal rè-bân arèn bhunten. Èngghi kan? Èngghi, tèngghâl. Yâ, jhâ' nyaman kan pangajiân, Pak. Sè ta' saè malè sajân saè. Sanèka lho, Pak. Dhâddhi nga' mangkèn sampèyan jilbab, notop aurat. Nèka jhâ' sakèng bertahan nga' nèka lagghu' du malem. Wuh! Sèpa' pangajiân nèka. Bânnya' abi'en rajâ ollèna. Iyâ, kèmon bâgiyân pangajiân nèka. Lagghu' du malem mokka' polè auratta. Aduh. Astagfirullah. Èngghi. Coba, coba, coba dibiasakan. Coba ngoca', "Ojhâng, ghi." Mon kaulâ nyo'on sapora. Kaulâ kalimat ketika Allah berfirman bahwa tidak sama sekali Tuhanmu itu zalim kepada manusia. "Wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid." Kaulâ mèkkèr para rabu, berarti abâ' mon maso' naraka kènto sama sekali bânnè kèng ollèna Allah, lho. Kèng abâ' ta' èman ka abâ'. Dhâddhi abâ' kènto ta' èman ka abâ'. Ta' nèser, ro. Dhâddhi kaulâ mon mayu pamaso' naraka abdhina, ya Allah. Ya ta' ollèna, Pak. Berarti kan bâ'na ta' nèser ka abâ'na, Pak. Kan sapanèka lagghu' karè mabâli, kan. Jhâ' rèng la jelas, aghâbây bhâghus, manfaat bhâkal abâli ka sè aghâbây, sè alako. Alako jhubâ', modarat bhâkal abâli ka sè alako. Conto, sè paddhâng è bâktona Isra Mi'raj. Bâktona beliau èpamèyos sareng Allah. Kalakowan bâdâ duwâ' sè cè' paddhângnga, kadhân kaulâ mangkèn panèka sè cè' bânnya'an. Èngghi ka'dinto, maaf, maaf, sekali lagi maaf. Zina bân riba. Ta' èla èsep. Padahal nèka la, maaf lho, padahal nèka la. Ghustè Kanjeng Nabi neng dâlem sèttong hadis sahih jelas. Mohon diperhatikan. "Idza dhahara zina war riba fi qaryatin faqad ahallu bi anfusihim adzaballah." Jika di satu desa sudah tampak perbuatan zina dan riba, la paddhâng, tadâ' lèng-alèng, orèng la biyasa alako riba, alako zina neng sèttong dhisa, berarti penduduk desanya itu berarti sudah menghalalkan dirinya adaftaraghi ka Allah untuk ngaollè azab Allah. Niki. Ngètèk, men. Molè ta' panyaman neng-neng. Ma' pas pangajiân, dâ' iyâ, Ji. Yâ, masa' ghulâ pas pangajiân, ngèrèng ngèco' para tarètan. Rèng pas ngonjhâng rampok neng kemma. Maaf ya, Pak, Bu. Kenapa dua nèka ma' berrâ', la? Sampai adaftar diri untuk mendapatkan siksa Allah. Karena terus terang akibatnya dari dua perbuatan ini besar, loh. Satu, riba. Ta' langkong nyo'on sapora. Ka'dinto mon ros-terrossaghi, ka'dinto alèng-lèng, rot, alèng-lèng, ngalakan bhârâng haram kabbhi. Sella ngakan bhârâng haram kabbhi, sèttong, duwâna la ta' mandi kabbhi. Sè nomer duwâ', ka'dinto para rabu sengka sè alakowa kabhâghusân kabbhi. Karna orèng sè lebur ngakanan bhârâng haram ka'dinto, "Ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibati wa'malu shaliha." He para utusan, ayo dhâ'âr sè bhâghus, alako sè bhâghus. Artèna, orèng sè lebur alako bhâghus kèng karna dhâ'ârra bhâghus. Dhâddhi mon ngakan bhârâng haram, sengka sè alako bhâghus, Pak. Terros begitu. Pas ana'an polè, ghu'-lagghu' dâ' remma ana'an. Pas polè ghu'-lagghu', akhèrra. Akhèrra, ta' langkong. "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Bân-sabbhân dhâghing sè tombu dâri bhârâng haram, neraka yang lebih berhak untuk memakannya. Aduh, padahal ghi' nomer tong nèka. Ghi' ta' jullas, ghi' ta' anfas, la ngètèk, kan? Empèyan mon ngètèk, saporana, mon ngètèk, mon abing-brimbing bulun kolè', iman ghi' cekka'. Nèka insyaallah ghi' bâdâ perbaikan ke depan. Kèng mon la ta' ngètèk, molèya ghulâ. Adâ' dâ' ghulâ pidato nèka. Empèyan mon pas ta' ngètèk dâ' apa? Kèng mon sapanèka empèyan, "Ghuh, ma' dâ' remma." Berarti ghi' bâdâ. Nèka berarti atèna ghi' bâdâ. Kadhi sampè' ghuru, "Da' ma yaribuka ila ma la yaribuk." Tinggalkan apa yang meragukan, cari yang tidak meragukan. Kan ghuru tesna bâdâ è atè kaulâ bân sampèyan, ngètèk ta' ngètèk. Mangkèn ngètèk. Zina napa polè? Berrâ', anapa? Karena sabab zina nasab rosak. La ta' ètemmo jâ' ana'na pasèra. Nèser ka ana'na panèka. Oleh karena itu, ngèrèng, berhati-hatilah ke depan. Jâèpon RCTI, Sang Nabi, waspadalah. Kejahatan itu bisa terjadi karena ada niat dan kesempatan. Ada niat tidak punya kesempatan, tidak terjadi. Ada kesempatan tapi tidak punya niat, tidak terjadi. Bila ada niat, semoga tidak ada kesempatan. Enga' malem mangkèn dhâri parèngna aman. Tor sepeda motor sè bâdâ è luar aman. Bila ada yang ada niat ngèco'a, semoga tidak ada kesempatan. Amin. Bâta iyâ. Wah, èlang kan padâ rèpot kèya ketua panitia. Nomor dua. Ta' langkong, Kèyaè. Abdhina mon apidato ta' patè. Dâ' remma ta' nèng obâ bân sorombân nganèka nèka. Èngghi, ta' patè sèpa' korotan. Anyanyi ya ta' tao. Ya sakèng sowara bâk nyaman. Ta' tao, kèng. Sè nomor dua, taghyirul jullas. Sènga' ca-kancana sampèyan ta' langkong, mon sè ta' ghenna, ta' langkong nyo'on sapora, nyo'on sapora. Jhâ' patè ma'-semma'èn. Yâ jhâ' pas langsung potel. Artèna pajhâu kan sokona. Anapa? Pèrengngaghi ghi. As-sahibu sahibun. Kanca nèka najâ', Pak. Kanca nèka najâ'. Panjhennengngan malem arè mangkèn nèka ma' pernah, dhu jhâ' jhân-ojhân. Ghâjâ' kahadiran orèng nèka. Mon maaf, panitia, kaulâ bânnè kèng ta' endâ' nompa' dokar ghi, buru. Terros. Ghering ghulâ. Terro nompa'. Polana bâdâ klip-klip dâ' ro. Kowa viral è TikTok jâ' anu. Kèng nèser ghulâ sè, anu, sè mempersiapaghi, tapè jhâ' terros. Ghulâ ta' biyasa jas-jas mono, paghi' buru jasna cellep. Pak, terros ghulâ, masa nompa'. Kan pa motor. Saporana, Pak Dokar. Bom, pon, pon. Tikel jâ' padâ. Enjâ'. Wah, orèng paghi' pon nompa' dokar ghulâ ghi' ngallèya ka pangajiân laèn. Bilâ sè dâpa' ghulâ. Wes. As-sahib sahib. Kanca nèka najâ'. Nèka ma' pernah nèka sampèyan kabbhi. Nya' kancana nèka. Mon jhâ' sakèng dâ' kancana napa ma' kanca? Pakowa lebur mon sadhâjâ masyarakat sè bâdâ è ka'dinto kompak ka masjid asholat berjamaah. Ghâjâ' nèka serros kompak. Bâdâ, lho, sholat berjamaah luar biasa, èpaètong, è laon pondhuk è Tanjung. Mon è Tanjung è Nurul Jadid kan jhât pondhuk laèn. È laon kassa'. È laon, ka'dissa' jhâ' èpon nomer 2 napa? Seluruh Jawa Timur apa Indonesia sanèka tèngghi. Nèka jhâ' èpon sholat berjamaah rè-bân arèna nèka lèma bâktona persis sholat Jumat. Bânnya'an. È kanto bârâmpa sop? Hah? 30 sop. Sop sè 30. Orèng bârâmpa sop? Lebih dua. Maaf, Pak, maaf. Sekali lagi, ghulâ ghi' buru mator dâ' ka kèyaè, ngabi' saponapa ka'dinto, Kèyaè? 1 M 400. Abâ' assiya kowa. Apa mon tingkat kadhâ' rowa kana? Pangabi' neng nemmat, assi-assi bân yo. Arè mon ta' nyombang, dâ' iyâ. 1 M 400 nèka wara rabu bânnè pèssè kènè', pèssè rajâ. 1000 juta lebbi. 1000 juta 400 juta. Bismillah, bismillah. Nèka para rabu mapan nèka apa nèka? Kita punya beban moral, beban moral. Tako' ètanya'aghi ko' lako. Ghâbây apa masjid jârèya rajâ mon dâ' essè nèka? Bâh, jhâ' nyala'aghi takmir embiyan, jhâ'. Wah. La pappa'an ta' kaya ongghu. Pas takmir, sè sala'aghi. Embiyan. Betul iku, ah. Arè mon la ngoca' betul, berarti nyinggung kèyaè, rè. Nyinggung panitia, rè, la. Nyinggung takmir, jhâ' nyinggung takmir embiyan. Loh, ta' entar sakalè ko' ka masjid ko'. Maaf, maaf, maaf. Embiyan segghut ca' maparoca' ka tempat ibadah agama laèn, loh, sè ngalè. Wo, gereja, wo, anu sè. Ghi' nga' gereja ghuru yèn entarè bân-sabbhân arè Minggu, kan? Berarti seminggu sekalian. Arèya masjid bânnè gereja. Jhâ' entarè bân Jum'at, jhâ' entarè bân Jum'at, jhâ'. Embiyan segghut ngoca'è gereja. Oh, ikowa. Wah, apa ro tempat ibadah wa ghun èentarè bân Minggu? Arèya. Mara. Bâdâ sè hèla polè ghun èentar bân taon. Sènga', sènga', sènga'. Sènga' mè' andi' kompoy bân nom. Sè andi' kompoy pas eppa'an Qur'anan, pas tadâ', pas embiyan sè soro adzan. Abhâjâng ghun bân Idul Fitri. Abân bidan sèrè sè adzan nèka, nèka embana èko. Kèdingnga ghun takbir tok. Adâ' adzan ka bhâji'in. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adzan ko' èkowa. Yâ ta' toman tao ka adzan, ghun tao ka takbir. Sènga', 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 sènga'. Wah, ai, ma' mabâdâ Isra Mi'raj sakalè mon ta' bâdâ. Awa arapa arèya? Èkèrèkan ludruk apa? Ghun ghâbây bur-lebur, sènga', sènga', sènga'. Ayo, ayo, ayo abâli ka masjid. Sènga', sella bâdâ musibah biyasana, banjir bandhang napa sè èentarè masjid biyasa, lè salamet. Bâdâ lèndhu, bâdâ napa, wah, masjid sè entar. Bahkan DMI, Dewan Masjid Indonesia kasèttè ghi, anyata'aghi bahwa salah satu tempat paling aman mon bâdâ bencana, soro entar ka masjid. Betul, ya, Pak? Ka masjid iku. Kèng dhu ta' todus, mon ta' tao abhâjâng ka masjid, ya entar ka masjid. Padâ remma can tèhan la. Ma' buru dâ'enna bân kèya èko adâ' kèya. Adâ' andi' abanjir, ya. Saporana, Pak. Saporana, embiyan nèka, mon dhâddhi rèng lakè', dhâddhi rèng lakè', rajulun salih. Rèng lakè' sè saleh. Jhâ' dhâddhi rajulun salihah. Rèng lakè' sè salihah. Ma' ngoca' rèng lakè' salihah dâ' remma, Kèyaè? Kan sala. Ta' polana sala èkabâlâ bân kaulâ. Rèng lakè' sè kodhu ka masjid, rèng binè' ta' osa ka masjid. Dhâddhi, embiyan mon ta' tao ka masjid, salihah berarti. Embiyan lakè' ta' patè lakè', ro. Mon jhâ' ghellâ' malolo bân, Bu. Èkep-keppè malolo. Coba mè' mangoca', "Mayu andi' ka masjid, masjid, Ka'." Jhâ' dus-nodus, bân. Ya. Mara bân kor mangkat ka masjid, mènta apa marè lè bherri'na. Ya. Ya, sapa tao mè' mellèya rojhâk apa? Dukung coba. Iyâ, mè' mellèya bakso, iyâ, Mbak. Mè' mellèya bakso. Sala Jum'at ngangghuy Jum'at plus. Berangkat modi, molè kadâ'. Ngaèngan ka haji plus. Sènga', sènga', sènga'. Ta' langkong nyo'on sapora, nyo'on sapora. Èngghi. Ya, kèng mon ka masjid, dâ' Jum'at dhigghâl jhâ' dâ'-ngadâ' ghâllu kol sanga', ampon, ampon. Bân kaulâ ta' patè setuju. Akhèrna ngèdhem, ya. Ya, mon kol 10, 10.30, bhunten, ideal itu. Mon 8.30 la berangkat. Mon ta' kèng ghighiri binèna ghâllu. Èngghi, mon ta' kèng i'tikaf, ya torè. Mon kèng jhât la biyasa, maos Qur'an, maos napa, ya torè. Mon ta' biyasa, ngèdhem, Pak. Ya, ngèdhem nèka. Sampèyan torè, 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 torè. Ayo pulang. Empiyan nèka bân ghulâ kan banyak masalah dalam keseharian. Sèra sè ta' andi' masalah, toro' nèng ghulâ. Jhâ' odi' pajhât la andi' masalah. Odi' nèka lesso, Pak, Bu. Lesso. Ghulâ tello arè ampon bâdâ è Bondowoso. Nèng è compo' sè kanto. Ghulâ kadhâng ngoca' ka nè-binè, "Ta' rèng cè' nyaman, ya, tèdung è dinna', ta' kèr-pèkkèran ka santrè," can ghulâ. Ta' èngghi, Mas, ollè nonton nèka ngajhi, napa ollè nonton nèka samarè sanèka sè can na'-kana' amèdhâ, sè can anu-anu, oh, kabbhi bâdâ. Ta' iyâ, iyâ. Èngghi. Lesso, kan masa ta' tatemmo bân lesso. Lesso. Mangkana, orang yang betul-betul beriman, suatu saat dia manakala meninggal dunia, dia akan istirahat. Rasulullah bersabda dalam hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, "Al-abdul mu'minu yastarihu min nasabid dunya wa adzaha ila rahmatillahi ta'ala." Hamba-hamba Allah yang beriman, hamba Allah yang beriman, dia bila mana meninggal dunia, yastarihu, istirahat. Istirahat dia. Min nasabid dunya, dari kepenatan-kepenatan di dunia, wa adzaha, dan sesuatu yang menyakitkan di dunia, ila rahmatillahi, menuju kepada rahmatnya Allah. Dhâddhi mon ghi' nyama odi' lesso. Lesso. Sampèyan makè lèrèng soghi, lesso. Andi' toko bânnya' sampèyan, lesso. Anapa? Mèkkèr, pèk-pèkkèran. Èpotèr dâ' remma rè. Sanèka. Sè ta' andi' lesso kèya, apana sè èpotèra? Adhu, lesso. Bhender ghi. Duh, dâ' remma. Tapè bilâ sèdhâ, bâs, orèng sè bhâghus, istirahat, Pak. Rèng ta' andi' sè ahli ibadah, istirahat, Pak. Asli istirahat. Ghu-lagghu, hisab ta' patè, ta'. Apana sè èhisab, Pak? Tanya'aghi, abhâjâng, bân? Èngghi. Pasa, bân? Èngghi. Ya, maso'. Bâh, mara ètanya'aghi apa? Azakat, bân? Dimma? Jâ' rèng jâ' ta' wajib zakat. Hajji, bân? Hajji polè. Dhunnyana dâri dimma? Apana jâ' ta' andi' dhunnya? Maso'. Sè soghi, wuh, kopi bâdâ. Dâri dimma dhunnyana? È bâdâ emma ka dhunnyana. Oh, wuh, abit panèka. Kamma nyaman dhâddhi rèng ta' andi' bân rèng soghi. Pagghun soghi. Jâ' lè kabâlâ, jâ' abit ko'. Pagghun, bu ta' napaè ko'. Alhamdulillah. Pokok maso' sowarghâ maghi la abit. Arè mon ka soghi. Ma' bhender ta' iyâ? Nabi Muhammad kan tapangghi bân rèng binè' la seppo. Kèng raddhin. È bâkto Isra Mi'raj. Mator, "Sèra ka'dissa'?" Ma' pojhur ajunan ta' nyapa, ta' dialog. Jâ' anu ommat ajunan lebur ka dhunnya kabbhi. Pasèra ka'dissa'? Dhunnya ka'dissa'. Ka'dissa' maghi la towa kan pagghun menarik raddhin. Pertanyaanna ghulâ, ghânèka ta' adialog Nabi Muhammad, ommat la lebur ka dhunnya, adialog polè pas kata apa, yâ? Ghulâ tanya ka sampèyan mangkèn, bismillahirrahmanirrahim, jawab pajujur. Mon jujur bi' ghulâ ghi' terrossaghi, yâ. Bâta iyâ, ghi. Bârâmpa dhâddhi? Hah? Iyâ, torè, ghulâ tanya ka sampèyan. Empèyan bâ' mangghi'na di antara golongan kita, lingkungan kita, satarètanan sè ta' nyapa? Bâdâ tadâ'? Satatangghâ'ân sè ta' nyapa bâdâ tadâ'? Alhamdulillah. Berarti jujur, ya. Ghulâ tanya ka sampèyan, penyebabnya ta' nyapa nè urusan dhunnya apa urusan akhirat? Iyâ. Arè ta' nyapa ka dhunnya, yâ. La nèka la tokar bân arè. Mon pas nyapa polè Nabi Muhammad pas berdialog. Aduh, lobâr. Lobâr. Tut, apa ta' ollè èngghi, kè? Anu, ponapa andi' dhunnya? Ollè. Tapè empèyan mènabi ghâdhuwân dhunnya, siap napa bhunten dhâddhi paralon? Napa paralon panèka? Sè madâpa' aèng ka man-ka'dimman. Dhâddhi irigasi, madâpa' aèng ka man-ka'dimman. Mon la siap kadhi ka'dinto, bagus. Sè dhâbuna Raden Kiai Haji Khalil As'ad ka'dissa'. Mon rèng cerrè' jhâ' mènta'an soghi. È pidatona. Mon cerrè' jhâ' mènta'an soghi. Mon rèng lambâ' mènta soghi. Kan mon neng dâlem Al-Qur'an kan jelas. Anapa kassa' ma' bâdâ zakat bân anapa? Anapa ma' kodhu èpajhâlân? Anapa? Karna pèssè nèka malè ta' alèng-lèng neng sè soghi tok, sè mèskèn malè mèlo. Lah, ro sè ta' mèlo biyasana, iyâ. Ta' mèlo bantuan. Ma' cora' ghighir ini, Pak. Kok kayaknya mau marah ini, Pak? Adâ' remma, Cak. Oh, lopot andi' rèng dâlem. Kaulâ sè sampè' mangkèn panèka, maaf, maaf sekali lagi. Di daerah kita ka'dinto para rabu, sè dhân kaulâ sè terro panèka, ketika ada orang sudah merasa cukup, nèka cè' soghina. Daftar masyarakat miskin di Indonesia itu yang ada dalam data, ghuru belum tentu miskin. Karena dhâng-kadhâng adaftar miskin malè ollè bantuan. Nah, ta' la mahram mèja rèng ko' bânnè engko' ko' patèngghina. Ma' paghighir ka engko' orèng dinna' rèya. Bânnè engko' patèngghina, Po. Orèng rè. Makè rèng cermet kana. Jhâ' ghulâ rèng Madhurâ sè èghighiri. Lah nèka rèpot mangkèn, pejabat mangkèn nèka jân rèpot nè, anggaran itu kogel mangkèn. Ada anggaran ètolghâs bân Pak Prabowo mangkèn. Wah, hemat efisiensi, wah, der, der. Ghulâ ghellâ', saya tadi ada undangan ceramah loh, Pak. Tahu-tahu setelah ditelepon, gagal. Ternyata setelah saya usut, ternyata itu selamatan desa. Ya, gagal. Ngaradanan. Dhâddhi sè èrencana'aghi tadâ', paburung. Sè maburung atodus ngara. Dhâddhi, pas ta' bar-kabhâr, ghulâ dâlâ nelpon ghellâ' la para' berangkat. Ya, karena kan saya paham, saya paham. Dana la tadâ' mangkèn. Dhâddhi, palèng apes dhâddhi pejabat mangkèn. Ta' bisa ya-gaya aja ada lah. Tolkes. Ya, buru karowa. Por-dâpor. Ya, Cak, kan setiap presiden kan pasti punya kebijakan masing-masing. Ya, kebijakannya setiap. Buru kana'-kana', ka por-dâpor, ka por-dâpor. Dapur umum rowa. Kajâ' dâpor cè' bânnya'an satèya. Jadi, semoga barokah. Semoga manfaat. Bân insyaallah mandhâr barokah, dhâr manfaat. Rajâ ghânjhârânna bâdhi dhâ'âr ka orèng panèka, mala pola. Ikuti cerita berikut ini. Mentek. Sampèyan lè ta' la nyala'aghi pamarènta tok. Mar neng-neng ngèdingngaghi. Enjâ' ta' èkakan, masa' pas pidato sambi ngakan ghedhâng. Orèng è Ka'bah ghuru kan bâdâ empat pojok, kan? Iraqi, Syami, terus kemudian Rukun Yamani, Hajar Aswad. Rukun Iraqi, Syami, Yamani, Hajar Aswad. Bâdâ empat. Di kalambâ' nalèkana Nabi Ibrahim selesai membangun itu, èpatèngghi sareng Nabi Ibrahim, matèngghi pondemen itu. Kan bânnè bangun, pondemen itu kan asli kan dulu kan. Jadi, èpatèngghi. "Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail," sasanèka kasè. Pongko. Pas selesai, das. Pas sebagai tanda syukur dari Nabi Ibrahim, qila, qila, kèto. Ka'dinto èsolatè 1000 raka'at. Per pojok, berarti 4000 raka'at. Dinah jhâ' pèkkèr, ta' kèra kowat kèya. 1000, 1000, 1000, 1000. Sampèyan tèlè 1000 raka'at, jhâ' tarawiyan bânnya' buru. Tarawiyan bânnya' buru. Mangko iyâ. Sè ètanya'aghi ghuru babi orèng pangoca'. È dinna' rè dimma sè bâk ceppet rè, Kak? Ya, na', ya, ya. Iyâ, mayu, iyâ. Wa' bâdâ polè, Bapa'. È dimma sè bâdâ kolekka? Ma' ghenna' dinna' rè, kan? Jadi, 1000, 1000, 1000, 1000. Allah nèka adhâbu sanèka, "Sè èkalako bâ'na jâ Ibrahim bhâghus, Ibrahim. Kèng bân bâ' taowa apa sè lebbi bhâghus bân jârèya?" Bhunten ponapa, Kak? Aberri' dhâ'âr. Dhâddhi aberri' dhâ'âr ka orèng jârèya lebbi bhâghus tèmbhâng asolat 1000, 1000, 1000, 1000, ya. Akhirnya Nabi Ibrahim, karena bâdâ dhâbu nga' ghânèka, pas compo'na ka'dinto èghâbây romana tamoy, èkoca' Darud Difan, rumah tamu. Dhâddhi èberri' prasmanan, semua orang boleh makan tiap hari di situ. Dhâddhi adhâ'âri orèng ètto' Nabi Ibrahim. Mon sobung rèng adhâ'âr, nyarè sampè' Nabi Ibrahim, mailan au mailaini, 1 mil sampè' 2 mil. Dhâddhi adhâ'âri orèng nèko luar biasa. Bahkan Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jailani adhâbu para rabu nèng dâlem manaqib-èpon, "Luqmatun fi batni ja'i'in khairun min alfi jami'in." Sèttong ompa'an èdhâ'ârraghi ka orèng tabu'na sè lapar, panèka lebbi bhâghus katèmbhâng abângon masjid jami' 1000 bighi'. Mandhâr barokah nèka. Mandhâr barokah. Ghilâ dâ' polè, lèbâghi ka ghânèka. Èngghi. Èngghi polana ghulâ ajhâlânè kaadâ' è compo'. Sebelum bâdâ MBG, compo' la bâdâ MBG. È compo', sudah bertahun-tahun MBG. Èngghi kapasitas anona èngghi nga' ghânèka mon 2.500 santrè jhughân sè èdhâ'ârin. 2.500. Sebelum bâdâ MBG, èngghi 2.500 sampè' mangkèn. Malar moghâ ghi' terrosa mampu. Èngghi, wala makè ta' dhâddhi Nabi Ibrahim, pola nè'-kènè' rowa, nè'-kènè'. Ya, tapi bukan ansi dari saya. Ada donatur, ada apa. Kèng ghun saling jung-rojung. Kèng mon ngandellaghi donatur, apa? Èlang donatur. Jhâ' ta' anu, no. Ya, dhâddhi, Masya Allah, Alhamdulillah, mandhâr barokah. Amin. Lanjut lagi. Sè terakhir yang harus dirubah itu, yang harus dirubah al-anfas, nafas. Nèka nè. Kaulâ bân sampèyan ini cekka' nyabâ, ka attas, ka bâbâ, ka attas, ka bâbâ. Kodhu sokkorèn. Jhâlânin kalabân dzikir. Anapa sabâb? Nèka nè'mat nèka luar biasa, loh. Nèka ghân èkorangè sakonè', sessa' nafas kaulâ bân. Mangkana bâdâ kalimat, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah." Sahitungan nèka, keddhep mata, wa nafasin, dan nafas. Nafasin nèka nafas. Mangkana mon bâdâ orèng sessa' nafas, mellè pil nafasin. Anfas. Obâ. Nèka kaulâ bân sampèyan ghellâ' non. Nèka kodhu aèssè dzikir. Karna pangarep kaulâ bân ajunan nalèkana matè è dhâlem kabâdâ'ân adzikir. Walau bâdâ è attas katèdungan. Karna kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sèdhâna kan pangarep terro dhâddhi orèng sè husnul khatimah, betul? Malarat, eh? Malarat. Mon ta' kèng usaha. Carana usaha dâ' remma? Palebur alako kabhâghusân, insyaallah akan ètotop bhâghus. "Innal abda sayamutu ala ma asya alaih." Kabulâna Allah bhâkal matè dhâri kalakowan lambâ' dâ' remma bur-leburna ghi' odi'na. Dhâddhi mon ghi' odi'na ka'dinto bhâghus, maka sèdhâna bhâkal bhâghus. Kaulâ kadhâng cemburu, ya, di beberapa tampilan di media sosial, perpan khotbah sèdhâ, perpan manok khotbah sèdhâ, perpan adzikir sèdhâ, perpan morok sèdhâ, can kaulâ, "Ya Allah, kematian yang indah." Kan èngghi, kan? Sossa tako' perpan maèn dom. Kaulâ bânnè alarang, enten sapa sè ngoca'? Kèng ngastètè, tako' perpan èn-maènan. Kaulâ lambâ' andi' ghuru, almarhum Kiai Haji Hasan Abdul Wafi. Orèng rè mon la omor 40 taon, ngastètè. Karna omor 40 rèya biyasana apa sè èkalako pa ta' nèng obâ, èko. Ngastètè. Dhâddhi mon la omor 40, pacè' bânnya'an masemma' ka Allah. Karna du'ana rèng 40 nèka, orèng 40 nèka, du'ana kan dâ' remma sè terro asokkora. Kan èngghi, kan? "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin." Nèka kan du'ana rèng 40 taon nèka. Dhâddhi orèng 40 taon nè du'ana dâ' remma sè asokkora malolo. Sè nomer duwâ' adu'a dâ' remma sè terro dhâddhi orèng sè lebur alako bhâghus. Sè nomer tello' adu'aaghi dâ' remma na'-ana'na dhâddhi rèng bhâghus. Sè nomer empa' abâ' adu'a dâ' remma abâ' sè bisa atobhât abâli ka Allah. Empa' nèka du'ana rèng 40. Dhâddhi mon urusan dhunnya, bilâ la omor 40 ka attas, jhâ' ghi-tèngghi pon. Ana'na bhâi du'aaghi. Ana'na bhâi du'aaghi. Jhâ' rèng parsadhiyâ'ânna rèng 40 ka attas nèka lèma', 50, 60 kan jhân sakonè', ampon. Jhân sakonè' parsadhiyâ'ânna, ampon. Kan begini ceritanya. Kalau persediaan rezeki sobung kan berarti kan matè, ampon. Dhâddhi na' poto saos torè du'aaghi, dhâddhi rèng molja, rajâ barokana, tèngghi dârâjhâddhâ. Maka insyaallah kaulâ bân sampèyan mèlo ro'oma, bhender. Mèlo ro omah kaulâ bân panjhennengngan. Mèlo ro omah. Kèng sè rèpot nèka abâ' la kadhung mabhâghus, ana' mabâu. Mabâu. Nèka dâ' remma sè ro omah. Kadhi samangkèn ka'ènto muassis è ka'dinto. Pas diperingati ka'dinto, "Ya Allah, can kaulâ. Mon ta' kèng pan-mapan orèng, nèng." Sampè' èarghâi orèng, dâlâ èentarè orèng bânnya' kadhâ' panèka. Bâ'-abâ'ân nè mon matè belum tentu èentarè orèng, nèng. Oh, ta' kèra, kèng. Ih, can sapa? Mon orèng la sengkem aghi bherri'na pèssè 100.000 ta' entar. Nèka ta' osa bherri' napa nèka, jhâ' ètemmo jhâ' jân-ojhân. Ka jhâ' lorong possa. Aghi nèng. Jârèya tengnga jâ. Sèngko' kennengnganna orèng, jhâ' kennengnganna jhâlân, kan. Lah, wah, ka jhâlân. Nèka mon ta' kèng andi' sir. Andi' sir dâri rahasia min asraril masyayikhihim. Dâri asrara masyayikhihim, ghuru-ghuruna, bân usulihim, bân bângaseppona. Ta' kèra molja kana mangkèn, nè. Bang ngoca', "Yâ, jhâ' rèng embiyan sè apidato." He, nèka YouTuber, èdingngaghi. YouTuber kènè orèng bâng tatabâng. Budhi ka ammo ghulâ tabâng mon YouTuber kènè. Kènè YouTuber kènè, tokang bâng tabâng. Ghulâ bâdâ ka amma duma ngèding. Pas tanya'aghi ka ghânèka kabbhi ghânèka. Bâ' rammèya malolo mon pangajiân nèka Musleh, bhunten. Dhâddhi nèka bânnè kèng karna Muslehna. Dhâddhi ka'dinto padâ kèng sè paraddhu ka Allah. Mon Musleh kan ongghâ toron. Ongghâ, onjhângan kassa. Belum tentu rammè nga' mangkèn, nè. Dhâddhi can ghulâ, masyayikh sè èyakhole mangkèn nèka, masyaallah, luar biasa. Luar biasa. Mandhâr sadhâjâ ollè barokah tartowa Ma Musleh. Sè lesso-lesso dâri Madhurâ nèka. Iyâ, lè papidato sampèyan neng-neng ghulâ sè abhânta. Malar moghâ ollè barokana. Lah, na'-ana' nèka sè ngajhi nè, ngajhi nèka. Alhamdulillah, jhâ' sennengnga ghulâ. Nèka, oh, dhâddhi makè la maèn HP jâ. Tor, mon lambâ' kan maèn lèkèr, Pak. Mon mangkèn jhârâng lèkèr tadâ' pon, Pak. Lè maèn HP pon. Mon lambâ' mon ghi' ghulâ, bânnè lèkèr, mon sèntol-cettol, lo, sèntol, sèntol, èngghi kan? Mangkèn adâ' mon ma' maèn tol-cettolan, ghilâ. HP ta' maèn, ro, apa, waduh, la bèrèt kabbhi, ro. Tèka lambâ' la toron, lè bâdâ remma. Tapè ghulâ sè kasenneng napa? Mon na'-kana' kènè' nèka sudah dikader nga' kanto. Holan nèka terros ghu'-lagghu' pagghun bâdâ kanto. Sèra sè ngaholna? Apa kènè', kènè', kènè'. Ghulâ bân empiyan. Èngghi ghulâ bân empiyan sè èyaholè, Pak. Pangaholna malolo ghulâ bân empiyan. Èyaholè. Yâ, ghântèyan. Ghântèyan. Ma' matè kèya napa kèya? Yâ, possa' juradami. Mon pas tadâ' sè matè. Yâ, kodhu ghântèyan. Setiap masa sudah ada orangnya, setiap orang sudah ada masanya. Yang tidak pernah selesai masanya ghun Nabi Muhammad. Dâ' saè selesai, dâ' iki. Pagghun sampè' akhèrat, ghu'-lagghu', pagghun la Nabi Muhammad. Mon laènna, nyellem. Nyellem. Nyellem, marè, pon. Marè, masanya marè. Dhâddhi lambâ' makè bâdâ anu, lambâ' bâdâ anu, lambâ'. Mon Nabi Muhammad pagghun ghulâ bân sampèyan mangkèn, kok. Makè lè ta' kajhâpo' ka Nabi Muhammad. Pagghun nabina Nabi Muhammad mangkèn. La ta' kèra kennèng ghântè. Dan sè tadâ' masanya, jâ, sampè' akhèrat ghu'-lagghu'. Sampè' akhèrat ghu'-lagghu', ghi' pènta'na tolong, ghi' pagghun la Nabi Muhammad pagghun. Mon laènna padâ ta' bângkè, ghi' nèng, jâ' rèng mèkkèrè napa ghi' pelengngen. Mangkana empiyan marèna, Ka', saporana, pa'-bapa' sè bâdâ è attas bân sè bâdâ è bâbâ. Mon bâdâ rèng ngajhâk sampèyan ambu apasa kalabân dalil ètangghunga dhusana kabâlâ, bân dhin dhibi' ghi' pelengngen ghi' nangghung tang dhi' kowa. Yâ, kadhâng, wah, bâdâ, ambu mayu. Yâ, ko'-tako' dhusa. Ko' sè nangghunga. Jâ' dhin dhibi' lè tè temo karo. Nangghunga nèng orèng. Enten, enten, Pak, ghulâ bânnè hoak nè. Dalil bâdâ, "Wa la taziru waziratun wizra ukhra." Adâ' orèng bisa nangghung dusana orèng. Adâ', adâ'. Ghi, sènga' sè ampo haid-haid mendadak. Anu, bulân pasa lakè'an, ambu mellè Softex sè tebbel. Oke. Anu, talakong, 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 nyo'on sapora. Jhâ' nget-nenget, jhâ' nget-nenget. Binè'an sè ta' apasa gara-gara haid, jhâ' abir-bir-bir mon parappa'na ngènom kabânnya'an orèng rowa. Ta' pangoca', "Apasa, Pak?" "Konco', ambu, ambu. Maso' ka dâlem." Oke. Kaulâ palèng ta' lebur bâdâ bahasa sanèka, "Hargailah orang yang tidak berpuasa." Coba penting aja. Apa yang tidak puasa sè soro hargai? Yang puasa hargai. Huh lah. Bâdâ bahasa, "Sudahlah, hargai yang tidak berpuasa." Bo, bo, bo. Sè puasa hargai, kanèserrè sanèka karowa. Ha, pon, nèka lèkonè bân Taufik. Oke. Apa ta' dâpa' sajhâm bân, yu? 1 jam sudah. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا اغفر لنا ذنوبنا. اللهم في رجب وشعبان وبلغنا اغفر لنا ذنوبنا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اغفر لنا ذنوبنا. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, juga sampaikanlah kami berjumpa bulan Ramadan. Al-Fatihah. Korang tor langkongèpon nyo'ona pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.